สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu-a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ uˉ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Chaw paˇ uˉ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ le hk'aiˉ hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ le hk'aiˉ hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Hk'aiˉ hpehꞈ le, a loˇ yaꞈ nyi sa taˇ hk'aiˉ k'ai paˉ le. Sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le yaꞈ nyi. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, นายกรัฐมนตรี aꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. Aˬ htoꞈ ma hpawˇ awˬ meh bvuhˬ ve le naˍ le, a teˇ hkui k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Sa taˇ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ htaˇ hk'a gaˬ bvuhˬ ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a caweh bvuhˬ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu-a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. A lo, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Naˆ tsuhˇ yawˬ chehˇ-a law le, a pi teˇ g'aˇ na leh, hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve kaꞈ. Hpehˇ yawˇ kaꞈ laiˉ chi k'awꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. Bvuhˬ jaˇ mehˍ. Baꞈ te ve awˬ lawn e bvuhˬ le, yaꞈ nyi k'oˆ paw htoˇ hk'a hpawˇ hk'a hpawˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. รัฐบาล kaꞈ awˬ suhˉ teˇ chuˆ le, peuˬ laˇ ve awˬ piˍ yoˬ naˉ le, yawˇ hui oˇ ve tawˆ e leh, ภูมิใจไทย tawˆ e leh รัฐมนตรี laiˉ g'aˇ g'a k'awꞈ teh k'ai ve a. Laiˉ g'aˇ g'a k'awꞈ teh ve hk'e te leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล taˍ kawꞈ a laˇ k'o naˉ le, oˇ ve teˇ chuˆ chaw awˬ meh hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ taˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ le seh g'a hto tcuh sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ leh mvuhˇmiˬ ve รัฐบาล le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kanˉ taˍ te k'ai hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, ponˬ laˇ htaˇ รัฐมนตรี kaꞈ laiˉ g'aˇ lawˬ tawˆ e ve htaꞈ pa taw le chi teˇ pawˆ รัฐบาล kaꞈ รัฐมนตรี awˬ suhˉ le g'a k'awꞈ taˆ la ve naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ maˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, taˇ zuhꞈ e sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ geh mui a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ heˆ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Oˇ teˇ tawꞈ paˇ awˬ maˇ g'a taˆ heˆ law mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ tawꞈ paˇ awˬ maˇ g'a taˆ heˆ law. A loˬ, yaꞈ nyi k'o kanˉ maˇ ve le, aˬ ma aˬ ma kaꞈ te a cawˇ tiˉ k'ai heˍ laˇ ve. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ peuˬ chehˇ tawˆ piˇ a. Chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ, oˇ, Facebook paˇ awˬ laˬ maˇ jaˇ-oˬ law ne. Awˇ ha 59 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Oˇ, vaiˇ jaˇ ne yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ. Vaiˇ jaˇ law mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vaiˇ jaˇ law. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ hkui le chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ chehˇ piˇ a haˍ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le teˇ hpaˍ law k'o, maˇ กดติดตาม ve htaꞈ pa taw ca maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, กดติดตาม gaˇ kaꞈ k'awꞈ te maˇ puiˉ ve le. A loˬ, neˉ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ law k'o, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ te puiˉ daꞈ heˆ ve le, taˍ liꞈ guiˇ geh heˆ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve aꞈ maˇ te puiˉ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ-oˬ ve chaw law k'o, maˇ te puiˉ heˆ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ shawˉ le ngaˬ คลิปวิดีโอ teˇ maˬ mawˬ k'oˆ ma. A loˬ, ประธานาธิบดี awˬ piˍ teˇ g'aˇ naˉ le nawˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ve สมเด็จ ฮุนเซน le. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ ha k'oˆ ma le AI te a ve ceˇ mehˍ le chi yawˇ awˬ to tehꞈ tehꞈ ve maˇ heˆ naˉ le AI le. Hk'e te le k'oˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tawˇ yaw leh, chi teˇ hkui กัมพูชา mvuhˇmiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve sehˆ ha a tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ ve sehˆ ha g'a ga taˇ laˇ leh awˬ, กัมพูชา mvuhˇmiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ laˇ k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ muiˬ k'awꞈ piꞈ laˇ hk'e k'oˆ leh le. Tawˇ yaw keu ve k'oˆ ma oˇ ve chaw สมเด็จ ฮุนเซน yawˇ tawˇ yaw ve maˇ heˆ mehˍ le AI ceˇ k'oˆ ma. Le ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpaw nyi ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, po htoˇ mawꞈ k'aw miꞈ ve kaꞈ hk'a shuˍ eˬ yoˬ le kawˆ jaˇ le chi beuꞈ ve AI chi kawˆ jaˇ mehˍ. Chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ yuˬ keu ve law mehˍ le hk'e k'o kawˆ jaˇ mehˍ. Heˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui le tawˇ yaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ le, neˉ hui ve hk'a shuˍ eˬ kaꞈ te g'a ve law mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw puiˉ ve ceˇ mehˍ le, ธรรมดา maˇ heˆ law mehˍ AI chi le. A loˬ le hk'e k'o heˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ naˉ yawˇ hui chi hk'e ve aꞈ k'awꞈ cawˬ yehˇ laˬ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teꞈ naˉ le Messenger hpawˇ video call te laˬ leh nawˬ geh awˬ hpu ca na chiˇ la ve, maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ ho la ve law k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ teꞈ le taˍ nyuˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ ha hk'a shuˍ eˬ kaꞈ te laˬ ve ceˇ video call kaꞈ le. A loˬ kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le AI chi chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ yuˬ keu-oˬ ve law mehˍ le. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le chi hk'e teˇ te law k'o lehˬ hk'aˬ ve awˬ tehˬ naˍ, hk'aˬ ve hiˍ caˇ paˍ naˍ kaꞈ yuˇ g'a tuˬ fuiˍ g'a tuˬ haˍ jaˇ-oˬ le, fuiˍ g'a yuˇ g'a tuˬ haˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ to awˬ tiꞈ tiꞈ g'a htawˇ a leh g'a yaw daꞈ mehˆ k'o lehˬ chi beuꞈ lehˬ le, tcuhˉ caꞈ yoˬ maˇ g'a mehˍ le. Facebook hk'aw, TikTok hk'aw, Line hk'aw te loꞈ la ve chi teˇ hpaˍ lehˬ tcuhˉ caꞈ yoˬ maˇ g'a mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ awˬ tiꞈ tiꞈ mawˬ ve maˇ heˆ k'o lehˬ le, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ. Heˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ hk'e taw taw kaꞈ te puiˉ ve le AI yehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. AI chi kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le te tawˆ la ve hk'e te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Mark Zuckerberg le Facebook awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ, a loˬ, laiˉ meunˍ laˬ le na vuiˬ ve ceˇ. Le uˉ nawꞈ nehˆ gehˬ jaˇ ve AI te tawˆ paˍ a lo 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 lo. Kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ taˇ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Teˇ tawꞈ pawˆ teˇ hk'e laiˉ soꞈ piˇ a haˍ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ teˇ hkui naˉ uˉ te daꞈ guiˇ chehˇ heˆ ve naˉ. Saˍtanˍ hk'awꞈ maˇ loꞈ e heˆ mehˍ le. Naˉ uˉ te daꞈ guiˇ chehˇ ve. awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui kawˆ jaˇ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hto maˍ laˇ ve teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui shu hiˍ leh hiˍ caˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ awˬ maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ naˉ le, neˇ hui faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ hto maˍ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ laˇ. Kaꞈ maˇ kaˇ hk'aiˉ hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ kaˇ e te leh ngaˬ maˇ kaˇ, ngaˬ yaw, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'o ngaˬ kaˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ kaˇ ve law k'o awˬ bon maˇ cawˬ naˉ. Ngaˬ yaw ngaˬ kaˇ law k'o le awˬ bon maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ awˬ g'aˇ gaˇ piˇ laˇ le. Nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ naˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. TikTok paˇ teˇ hk'e ไลฟ์สด piˇ a le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ TikTok paˇ kaꞈ law na ve ceˇ. Hk'e k'o TikTok paˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a biˇ tcuhˉ hpuˇ a leh te chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hk'e law daꞈ a shaˍ le, TikTok paˇ teˇ hk'e le g'a laiˉ leh. A loˇ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ hk'aˬ hk'e cawˬ. Chi beuꞈ k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, chaw yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ le. A lo lo. Kawˆ tuˬ peh jaˇ le. Yehˇ puiˉ law k'o, daꞈ ve hpawˇ yehˇ ve law k'o, awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ le, maˇ daꞈ ve hpawˇ miˇ chaꞈ chiˇ k'o naˉ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ k'awꞈ yehˇ k'ai laˇ k'o leh po htoˇ le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˍ yoˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˇ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'a suhˍ g'aꞈ pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh, bon g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ca ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le, suhˍ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi, ha pa suhˉ teˇ nyi, awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ daꞈ ve law k'o, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve htaꞈ te ve law k'o le, chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le daꞈ ve awˬ bon daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi yaw nyi, suhˍ ha pa July ha pa le 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ shehˆ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o taw taw k'oˆ ve naˉ le, Oˇ paˆ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ le hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˇ oˬ ve sa taˇ kaꞈ le awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh le oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn peu te lawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le cu lu k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e g'a ga nyiˇ a laˇ le กดติดตาม follow subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ ve law k'o, a shu nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Le shu nehˉ hui Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na g'a ve awˬ le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn peu te lawˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi le suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ hehnˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ leh le ภาคอีสาน hpawˇ meuˆ k'ai taˍ ve ceˇ mehˍ. Le ภาคอีสาน hpawˇ k'awꞈ meuˆ k'ai ve hk'e te aˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ dawꞈ daꞈ taˍ ve Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ k'awꞈ meuˆ loꞈ e leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ huiˍ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ haw hk'aˇ mvuhˇ yeˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo huiˍ la taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ chehˇ mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma ma behˬ hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi law k'o 70% ceˇ. Hk'e kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% te leh 80% ceˇ. Le hk'e te aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60% taˍ leh 70%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Nga nga k'oˆ ve law k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ laˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Le hoꞈ pfuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Ceˇ maˬ law k'o a tcuhˉ tcuhˉ e laˬ mawˬ le duiˉ duiˉ hk'e ceh k'oˆ loˬ naˉ le nehˆ lawꞈ lawꞈ maˇ laˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ sa taˇ feu laˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ awˬ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui geh awˬ laˬ awˬ laˬ ve le yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ le a tcuhˉ tcuhˉ e ceh laˬ mawˬ le yaꞈ nyi kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve naˉ le nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ awˬ hoꞈ pfuhˇ hpawˇ toˉ k'o ngaˬ viˉ ma k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ la jaˇ k'oˆ leh le, yawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti chi kaꞈ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law ceˇ, เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน kaꞈ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ สติ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 17 จังหวัด ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ taˍ cawˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 17 จังหวัด ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ k'aw hkui seh laꞈ seh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ nyiˇ meunˍ teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le mawꞈ k'aw hkui seh laꞈ seh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, heh puiˉ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, caˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ leh awˬ tawꞈ ma kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ peuˬ law mehˍ le. Suh kaꞈ suh law mehˍ le. Chaw kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te caˇ kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˬ yehˇ lonˉ a na kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'a suh laˬ ve naˉ, peuˬ aˉ leh kaꞈ le, a naˍ โควิด 19 kaꞈ le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˉ daꞈ maˇ chehˇ ve law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te caˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh-a ve maˇ poˬ g'a naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le สำนักงาน ปปช. awˬ moˍ leh ปปท. awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca taˍ la ve ceˇ le บัตรต่างด้าวสีชมพู te ve chi awˬ le ค่าธรรมเนียม chi awˬ teˇ g'aˇ ve 80 baꞈ ceh tiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ปลัด chi teˇ g'aˇ chi awˬ le บัตรต่างด้าว naˉ บัตรสีชมพู te piˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 200 g'awˆ ve law ceˇ. Le hk'e te leh teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le chaw บัตรต่างด้าว naˉ le บัตรสีชมพู บัตรต่างด้าว teˇ moˍ lehˬ teˇ moˍ mehˍ le kanˉ ga caˇ ve, kanˉ ca ga caˇ la ve บัตร te-a ve le บัตรต่างด้าว teˇ moˍ naˉ บัตรสีชมพู oˇ ve chaw te ve 80 baꞈ ceh tiˉ ve ceˇ ค่าธรรมเนียม naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw aˉ jaˇ hkui g'awˆ ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ ve 200 g'awˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve 200 ceh tiˉ maˇ heˆ 700 kaꞈ g'awˆ laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ maˇ keu piˇ-a k'o, naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te laˇ ve ceˇ le. Teˇ nyi ma g'awˬ mui suh kaꞈ hkiˇ oˇ poˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ nyi ma kaꞈ g'a mui suh ve ceˇ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ g'aꞈ cha nyi ve awˬ hk'aw lo le yuˬ g'a-oˬ ve naˉ, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ le นายบุญยฤทธิ์ meh ve law mehˍ le. A cuˇ yaꞈ ข้าราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le ponˬ laˇ htaˇ law k'o ปลัด le ปลัดอำเภอสันทราย ceˇ. Le hk'e k'o yawˇ chaw hpu g'awˆ caˇ laˬ ve maˇ jaˇ-oˬ law le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hpu le ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo caw k'ai taˍ ve teˇ kaꞈ le sehˆ laˬ hpaˆ hk'e sehˆ laˬ hkawꞈ sehˉ hk'e le caw k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Le a loˍ te caˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ nyi ve a le แรงงานต่างด้าว teˇ hpaˍ naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ laˬ ve teˇ moˍ naˉ le. บัตรต่างด้าว a shaꞈ ca caˇ e ve บัตรต่างด้าว สีชมพู ca te ve a laˬ hk'e 200 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 200 g'awˆ k'o le dawˇ a nyi le teˇ nyi ve hk'aˬ nyi meunˍ hk'aˬ nyi sehˉ ca g'a heˆ le. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui toˉ k'o taˍ nyuꞈ yoˬ ceˇ mehˍ le, yawˇ htaꞈ yuˬ g'a oˬ ceˇ. Le hk'e k'o yawˇ geh awˬ hpfuhˇ kaꞈ 15,200 yuˬ g'a leh le, yawˇ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo kaꞈ sehˆ laˬ hpaˆ le, hpu tawˆ hpu loꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ chaˬ g'a ve ceˇ. Chaw yaˇ chaw le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te caˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ lehˬ maˇ ponˬ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ bon daꞈ leh le, mvuhˇmiˬ kanˉ te tuˬ aˉ yaˇ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˉ yaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ le hkui htiˆ ponˬ k'ai ve le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, shu geh awˬ hpfuhˇ g'awˆ caˇ ve chi lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ ve mehˍ le. ค่าธรรมเนียม chaw 80 baꞈ ve 200 g'awˆ ve ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 700 800 kaꞈ g'awˆ laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ yaˇ geh hpu g'awˆ caˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ le. Hpu g'a keu ve law k'o kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve ใบเสร็จ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tawˆ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ le, mvuhˇmiˬ yaˇ geh hpu g'awˆ caˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve law k'o, สำนักงาน ปปง maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานตรวจการแผ่นดิน hpawˇ naˉ le, nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ keu piˇ hpehꞈ ve ceˇ le. A loˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, laiˉ hpawˇ cawˬ mehˍ le. Taˍ keu kaꞈ เว็บไซต์ โทรศัพท์ นัมบัตร mehˆ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve lehˬ, awˬ leh meuˇ lehˬ le, yawˇ kaꞈ yawˇ te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, baꞈ te ve kaꞈ shu hpu teˇ g'awˆ caˇ laˇ ve k'oˆ ceˇ. Baꞈ te ve kaꞈ le, hpu cawˬ k'o baꞈ kaꞈ g'a ve k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te a ve chaw le, faˉ maˇ ponˬ mehˍ. Hawˬ lonˉ teˇ hkeh shaˍ leh le, aˉ hpaꞈ chehˆ beh leh maˇ zuhˇ ve hk'e le, le chehˆ beh zuhˇ kaꞈ awˬ piꞈ tawˆ la ve naˉ le, keu a la k'o naˉ, oˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te a k'oˆ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ hpehꞈ sha paw sha k'oˆ kaꞈ le, caˇ aˉ bvuhˆ dawˬ aˉ bvuhˆ zuhꞈ aˉ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˇ leh te ve law k'o, le hk'aˬ ma e g'a caˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a ve le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˇ cehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh chaw kaꞈ le hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, chaw uiˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpu g'awˆ caˇ ve naˉ le, maˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ le hk'e k'o, maˇ te cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ heˍ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Heˍ leh heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ lonˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw vaꞈ law ceˇ k'oˆ ma, แก๊ง call center naˉ le yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yuˬ g'a ve ceˇ, heˍ leh heˍ caˇ paˍ le. Hk'e k'o, chi beuꞈ chaw taˍ nyuꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ-oˬ le. AI cheuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le, taˍ nyuꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ-oˬ mehˍ le. ตำรวจภูธรภาค 5 le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo แก๊ง call center yuˬ g'a ve ceˇ, hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ heˍ caˇ daꞈ ve law ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mvuhˇ awˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti le อำเภอหางดง teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ 17 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ, hehˆ paˍ chaw naˉ le. Yawˇ hui geh awˬ, yawˇ hui ve laꞈ caˉ naˉ le แก๊ง call center heˍ leh heˍ caˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ le คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ laiˉ chi maˬ yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ hui ve shu aꞈ heˍ leh heˍ caˇ k'ai-a ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve chaw le, hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ heˍ caˇ daꞈ ve law ceˇ le. Hehˆ paˍ แก๊ง call center te leh hehˆ paˍ k'awꞈ heˍ caˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ heˍ caˇ k'ai tuˬ yoˬ-ehˉ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le tawˇ pa haˉ te leh, nawˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve naˉ, po htoˇ nawˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mehˍ le. Nawˬ mehˇ hkaˆ leh laꞈ shawˍ g'a ve le. Nawˬ ve laꞈ shawˍ chi lehˬ hpu 500,000 baꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ค่าธรรมเนียม le, nawˬ aꞈ hpu baꞈ u laˇ hpfuhˇ laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ hpfuhˇ naˉ le awˉ lawˉ ngaˇ muiˬ g'a keu ve k'oˆ ve naˉ le, ngaˇ sehˉ ve aꞈ ngaˇ muiˬ k'o a shu kaꞈ keu taˍ ve naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o, yonˍ dawˇ k'o le, a lo ngaˇ muiˬ keu a leh ngaˇ sehˉ g'a ve chaw g'a jaˇ-oˬ, mehꞈ jaˇ-oˬ dawˇ ve naˉ le, poˬ htoˇ g'awˬ ca te a ve awˬ leh meuˇ a moˍ pehˆ ceˇ heˍ lehꞈ heˍ caˇ k'ai ve le. Sha teꞈ teˇ mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi maˇ heˆ keu a leh chi ma maꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ le. Chi beuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, taˍ nyu g'aꞈ hpehˇ kaꞈ g'aꞈ hpehˇ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ chi teˇ hkui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ naˉ le, technology awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ AI k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh, peuˬ laˇ htaˇ heˍ caˇ ve chaw naˉ le, โทรศัพท์ te laˬ leh heˍ caˇ g'a ve ceh tiˉ le awˬ hkawˇ ceh heˍ caˇ g'a ve, liꞈ bvuhꞈ laˬ leh heˍ caˇ ve le link teˇ hpaˍ feu laˇ leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ le, mehˆ hpfuhˇ video call te leh kaꞈ k'awꞈ heˍ caˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hk'e le ve mehˆ hpfuhˇ le tawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh le AI chi te g'a ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui a loˬ le, daꞈ ve hpawˇ yehˇ tuˉ k'o awˬ bon cawˬ jaˇ le AI kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve hpawˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ a laˇ k'o lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, daꞈ ve hpawˇ law k'o kaꞈ le kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Aˉ htaw nyi ve hk'e le, teˇ paˉ teˇ paˉ tcuh kaꞈ teˇ paˉ kaꞈ le neˇ hui aꞈ k'awꞈ fuiˍ heuˆ la puiˉ ve naˉ le. Oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve IT technology chi teˇ hpaˍ le teˇ yanˇ le le kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. AI chi kaꞈ maˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ a laˇ k'o lehˬ kawˆ jaˇ mehˍ le. Chaw yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o nawˬ hk'a di ยาเสพติด awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hk'a di cawˬ ve law ngaˬ taˍ nyuꞈ mehˍ k'oˆ leh le, aˉ poꞈ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ hk'e le te leh le ngaˬ hiˍ caˇ paˍ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ heˆ leh nawˬ hui geh awˬ hu leh hiˍ caˇ k'ai ve naˉ, nawˬ ve hk'a di chi peu eˬ gaˇ k'o hpu chi hk'e maˇ haꞈ kuiˬ k'oˆ leh le, maˇ heˆ heˆ ve le. Taˍ nyuꞈ ve awˬ meh awˇ a ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ hk'e le k'awꞈ te veuꞈ a ve ceˇ. Hk'e k'o a lo kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui sa taˇ hpawˇ g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ข้อความ te laˬ ve ngaˬ kaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ma le. Hk'e te naˍ maˇ suh AI chi ngaˬ ve a kaꞈ ca loꞈ la ve hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. กัมพูชา mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui le hpu shaw hpoˆ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ a hk'e k'oˆ k'oˆ ma. Hk'e te leh nawˬ hui geh awˬ hpu teˇ g'aˇ ve sehˆ ha lawˬ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ ve sehˆ ha keu laˇ ve law k'o le ngaˬ nawˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ g'aˇ laˇ k'o naˉ le 50,000 baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ hk'e k'oˆ leh le, liꞈ bvuhꞈ laˬ ve k'oˆ ve ข้อความ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ ve kaꞈ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uiˬ yawˬ jaˇ le. AI chi ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ k'awꞈ feu laˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ bawˆ g'aˇ leh ngaˬ hui hpu 50,000 g'a leh hk'aˬ hk'e ca chehˇ-aw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ le. AI chi awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ กัมพูชา chaw aꞈ shuˍ a te ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ mvuhˇmiˬ k'ai ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ shuˍ gaˬ la ve le. Hk'e k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'aꞈ mi ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te leh aˉ lawꞈ lawꞈ ve chi le AI chi le, สมเด็จฮุนเซน ve le, mehˆ hpfuhˇ awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ mui a leh tawˇ k'awꞈ yaw ve k'oˆ ma. Aˉ lo le a jaˇ le. AI chi k'oˆ kaꞈ hk'e taw taw kaꞈ te g'a law mehˍ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ lehˬ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˍ caˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, shu hiˍ caˇ ve aꞈ maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ naˉ, yaꞈ k'aw hk'aˇ awˬ maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ le, neˇ hui sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a g'aꞈ mi ve le, shu hk'aˇ suh g'a g'aꞈ mi ve k'oˆ lo naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ le awˬ lawˉ pui teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve le, ngaˇ sehˉ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw po htoˇ yaꞈ shawˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le โครงการเที่ยวคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน laˇ ve application le Amazing Thailand k'oˆ ve chi kaꞈ le, loꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ eu leuˇ heˍ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ ลงทะเบียน maˇ g'a k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ลงทะเบียน g'a awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ca guiˇ tuˇ e dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ca ลงทะเบียน le ngaˇ sehˉ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'oˆ ve naˉ le ca guiˇ tuˇ e ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi lehˬ le ha pa suhˉ awˇ nyi, suhˍ ha pa July ha pa taˍ yehˇ leh 10 ha pa hk'a gaˬ yehˇ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ca guiˇ tuˇ e ve awˬ hk'aw lo haˉ ve naˉ le. Ngaˇ haˉ hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ, haˉ ve โรงแรม hk'aw naˉ haˉ ve le. Hk'e k'o, teˇ haˉ ve aꞈ 3000 baꞈ hk'a gaˬ tawˆ laˇ ve ceˇ mehˍ le. โรงแรม awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ ve aꞈ le, caˬ haˉ hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ guˇ toˇ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ลงทะเบียน hpehꞈ sheˍ mehˍ le. Amazing Thailand k'oˆ ve website ceh tiˉ maˇ heˆ le, chi teˇ hkui website le เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน g'a ve law. Maˇ heˆ kaꞈ le application ไทยดี awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน leh ยืนยันตัวตน maˇ g'a ve teˇ moˍ lehˬ le, nawˬ hui application ไทยดี awˉ lawˉ สมัคร heˆ ceˇ. Oˇ ve สมัคร law k'o, ยืนยัน ve nga e jaˇ ceˇ le. Chi kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui ka mui a hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le นายกรัฐมนตรี yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le นายกรัฐมนตรี 31 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ yawˇ สมเด็จฮุนเซน htaꞈ le naꞈ uˉ te daꞈ ve, yawˇ ve โทรศัพท์ yuˬ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ สมเด็จฮุนเซน htaꞈ naˉ le กัมพูชา ve awˬ hoˉ awˬ naˬ naˉ htaꞈ naˉ le naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'e te leh กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ve สมเด็จฮุนเซน meh โทรศัพท์ te a ve awˬ hkawˇ aˆ ve law k'oˆ ma, po htawˇ awˬ hkawˇ aˆ ve oˇ ve k'awꞈ hpehˇ tawˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ le 28 nyi htaˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ อนุสาวรีย์ le kuˉ hteꞈ hpawˇ ชัยภูมิ อนุสาวรีย์ชัยภูมิ k'oˆ ve kuˉ hteꞈ hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e leh paˍ hto aˉ ve le hk'e te leh awˬ paˍ hto aˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shaw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'a maˇ jaˇ law le hk'e te leh 20 laˬ hpaˆ ceˇ mehˍ le taˍ haˉ taˇ piˇ ve le leuˉ a ve hpu naˉ le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ นายก tawˆ e k'oˆ ve naˉ paˍ hto aˉ ve le awˬ lawn k'o haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve le นายก le awˬ สมเด็จฮุนเซน naꞈ uˉ te daꞈ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ g'a na nyi kuiˬ awˬ k'o g'a na nyi awˬ hehˉ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ ve le chi ve awˬ lawn naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma maˇ sha leh le สมาชิกวุฒิสภา le yawˇ hui kaꞈ awˬ lawn liꞈ teˇ hpaˍ te taˆ e leh suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo awˬ lawn loꞈ e leh yaꞈ nyi le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo awˬ lawn jeˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ jeˬ paˍ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo ve suhˉ jeˬ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Suhˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le suhˍ g'aˇ maˇ heˆ law suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve law suhˍ g'aˇ, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ le, k'awˇ g'aˇ le suhˍ g'aˇ maˇ heˆ law mehˍ le lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve le ngaˬ k'oˆ piˇ law le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ paˍ hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ le, k'awˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี le yawˇ ve คลิป chi le สมเด็จฮุนเซน aꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve chi aꞈ naˉ le g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ nyi ma maˇ sha leh awˬ naˉ นายกรัฐมนตรี aˉ yaˇ kanˉ te chehˇ ve jehˇ tcuhꞈ k'oˆ leh le dawˇ cawˇ ve awˬ suhˍ g'aˇ ceˇ k'awˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ law k'o le kanˉ taˇ jehˇ tcuh k'oˆ ve naˉ le นายกรัฐมนตรี kanˉ jehˇ taˇ jehˇ tcuh k'oˆ ve ceˇ nyiˇ g'aˇ le oˇ paˇ awˬ meh k'ai ve naˉ yaꞈ hk'aˇ suhˍ g'aˇ law k'o นายกรัฐมนตรี kanˉ te chehˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ jehˇ tcuhꞈ k'oˆ leh le k'awˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo jehˇ tcuhꞈ k'oˆ ve awˬ suhˍ g'aˇ ceˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ jehˇ tcuhꞈ k'oˆ ve awˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o suhˍ g'aˇ leh nyiˇ g'aˇ law k'o ประชาธิปไตย awˬ hk'aw lo teˇ kuiˬ awˬ leuˉ k'ai awˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี leh awˬ le สมเด็จฮุนเซน naꞈ uˉ te daꞈ ve คลิปเสียง chi ve htaꞈ pa taw naˉ le นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ kanˉ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo taˍ jehˇ k'ai tcuh taˍ heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ jeˬ naˉ le นายก ve aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a ce tuˬ naˍ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ g'a jehˇ tuˬ ve naˍ le chi teˇ hpaˍ chaw ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o หลักฐาน teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ sheˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ htaꞈ le รองนายกรัฐมนตรี htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ tcuh taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ ka mui hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ awˬ lawn chi htaꞈ g'aꞈ yuˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ le chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a caweh g'aꞈ yuˬ maˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ le นายกรัฐมนตรี naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร yawˇ kaꞈ le นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ kanˉ hk'a peu-eˬ le g'a jehˇ taˍ heˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ g'a k'ehˆ teh-a ve k'oˆ lo naˉ le yawˇ ve piˇ htawˆ htaꞈ le g'a yaꞈ tawˆ la heˆ ve yoˬ. ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo maˇ jiˬ cheˆ peuˬ ceh ceh le, yawˇ huiˉ ma yawˇ kanˉ te ve g'a jehˇ-a heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw k'oˆ ve awˬ hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ aˉ yaˇ cawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le นายก htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ naˉ le g'a jehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a caweh g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ครม. le awˬ suhˉ teˇ choˆ naˉ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇ aˉ nyi htaˇ law ma le jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ le พระบรมราชโองการ k'oˆ ve naˉ le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ htaꞈ แต่งตั้ง k'ai peuˬ ve le. Aˉ nyi htaˇ le hk'e k'o yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี le คลิปเสียง hpehˇ tawˆ-a ve chi htaꞈ suhˉ jeˬ ve naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le นายกรัฐมนตรี yawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ-a heˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'awꞈ lawˇ tehˉ chi toˇ-a leh suhˉ geu naˆ tsuhˇ hawˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ mehˍ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Dawˇ k'oˆ-e na-e ve ceˇ k'oˆ ma hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve kaꞈ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ สารสเตียรอยด์ pawˆ-a ve law ceˇ. Hk'e k'o laiˉ yaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ hkawˇ ceh k'oˆ laˇ k'o-e nawˬ hui kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ k'o hk'e k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ ha kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ shaˍ le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e le ve law k'o, taˇ vuiˬ dawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ heˆ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Nawˬ hui awˬ ha chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi-a heˆ le chi le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve suhˉ geu naˆ tsuhˇ awˬ hteuˍ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ a hkawnˍ maˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ lawˇ tehˉ ka leh yehˬ aˉ k'aꞈ aˉ tcuh le ca kuˬ hawˇ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi teˇ hpaˍ chaw hk'e k'o naˆ tsuhˇ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Dawˬ tuˬ sehˇ tuˬ ve kaꞈ le laiˉ yaꞈ cawˬ ve law le. Teˇ yaꞈ law k'o le dawˬ-a law k'o สมุนไพรกวางเครื่องแดง k'oˆ ve ceˇ, สมุนไพร le กวางเครื่องแดง k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ le dawˬ-a law k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ g'aˇ hehˇ ve ceˇ, mehˆ suhˍ mehˆ caˆ daꞈ ve k'oˆ leh le, chi hk'e k'oˆ leh โฆษณา hawˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le สสจ. hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ yuˬ leh tehˆ nyi ve chaw ปวดท้อง สารสเตียรอยด์ le maˇ heˆ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ keu-a ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ heˆ law mehˍ, sehˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ mui teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, suhˉ geu naˆ tsuhˇ สมุนไพร สมุนไพร k'oˆ leh le hk'awꞈ lawˇ tehˉ kaꞈ leh tsuhˇ hawˇ toˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ awˬ hteuˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hawˇ chehˇ ve maˇ law ceˇ. Hk'e k'o yuˬ leh tehˆ nyi ve naˉ le สสจ. ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo สารสเตียรอยด์ le suhˉ geu naˆ tsuhˇ mui chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pawˇ keu taˍ ve law ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ ca hawˇ la ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o, taˇ vuiˬ dawˬ mehˍ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e le ve law k'o, taˇ vuiˬ dawˬ mehˍ le. Aˬ meh teˇ hkui vuiˬ dawˬ ve law k'o, a hpu peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to a luˬ tuˬ seˆ tuˬ le, k'awꞈ htehˍ ve hk'e le k'ai laˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ le, hpu shi kaꞈ caˇ haˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ kaꞈ hpu g'a k'o, yaꞈ piˇ oˆ ve k'oˆ ma, shu naˬ shu luˬ k'ai ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, suh guiˬ naˆ tsuhˇ mui teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ laꞈ lawˇ a ve awˬ yaw liꞈ mehˆ cawˬ maˇ cawˬ ve sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hk'a dehꞈ laꞈ lawˇ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ awˬ meh cawˬ ve te tawˆ la kuiˬ บริษัท cawˬ ve le. Hk'e te leh, เลขที่ใบรับแจ้ง k'oˆ ve จดแจ้ง k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve le. A hkawnˍ lawˬ ve naˉ naˆ tsuhˇ chi te hawˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา hpawˇ le liꞈ maꞈ g'a lawˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, shu hk'a dehꞈ tehˆ nyi htaˇ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te hawˉ tcuh ve le. Hk'e k'o, te tawˆ la taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui kawˆ tuˬ uiˍ ve ma liꞈ bai ve, hehˆ paˍ liꞈ bai ceˇ, kaˇ laˇ liꞈ kaꞈ bai ceˇ, htaiˇ ve liꞈ maˇ heˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, le naˆ tsuhˇ vuiˬ yehˇ vuiˬ dawˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ dawˬ ve chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hawˉ chehˇ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi law k'o le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ awˬ yaw k'oˆ ve le hk'a dehꞈ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve le. Hk'e te leh, a hkawnˍ lawˬ taˍ ve liꞈ mehˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma aˬ ma pawˆ a ve liꞈ mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a ve cawˬ ve le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te yehˇ ve kaꞈ le, hk'e k'o te tawˆ la ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ le, hk'e k'o te kuiˬ awˬ ti kaꞈ le hk'a dehꞈ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ geh awˬ yuˬ yehˇ chehˇ ve น้ำมันสมุนไพร chi law k'o สารสเตียรอยด์ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ hpawˇ le shu hk'a dehꞈ laꞈ lawˇ taˍ ve liꞈ maꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hawˉ tuˬ ve ยาดมท่าขี้เหล็ก naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ ve law k'o le, ฉลากยา k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le suhˆ gui naˆ tsuhˇ chi kaꞈ awˬ kehˉ awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, vuiˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le chi teˇ lawˬ kaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ miˬ kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te ve kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ. Hk'e k'o, teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn taˇ k'awꞈ g'aꞈ na loˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo นายก awˬ suhˉ g'a leuˆ tuˬ naˍ le, maˇ heˆ leh awˬ piˍ chi g'a k'awꞈ k'awꞈ la leh g'a k'awꞈ te tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ le maˇ suhˍ sheˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ paˍ le k'awˇ g'aˇ le suhˉ jeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ jeˬ cheˆ tuˬ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui นายก kanˉ maˇ g'a te naˉ le hk'a peu-eˬ kanˉ g'a jehˇ ve. Hk'e k'o, baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'ai shaˍ laiˉ g'aˇ dawˇ ve baꞈ te ve chi le chi teˇ hkui awˬ suhˉ hpaw leh te laˇ ve dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Baꞈ te ve chi te laˬ maw jaˇ-oˬ le, ponˬ laˇ htaˇ kaꞈ te laˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ htaˇ awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve le baꞈ g'a tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui baꞈ ต่างด้าวถาวร te tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ hui leh awˬ baꞈ tehˬ ma g'a kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ hpehꞈ leh le, baꞈ piˇ laˇ tuˬ ve shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve teˇ hpaˍ law k'o, baꞈ tehˬ ma g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, baꞈ g'a tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ geh taˍ ve teˇ moˍ law k'o le, หมายเลข 6 หมายเลข 0 leh 00 chi teˇ hpaˍ naˉ le, yawˇ hui บัตรหมายเลข 8 teˇ hk'aˇ k'awꞈ tzuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ hk'aˬ hk'e daꞈ ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e gaˇ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve chi kaꞈ daꞈ mehˍ le. หมายเลข 8 kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve สัญชาติไทย kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ nyi taˍ hpaw te ve neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw le maˇ kaˇ laˇ-oˬ. Yoˬ leh a kaˇ leh a, teˇ tawꞈ paˇ a kaˇ leh a le, aˉ nyi htaˇ awˬ lawn peu teˇ nyi taˍ hpaw leh te piˇ a ve chaw le, po htoˇ a hpuˇ biˇ ve ceˇ le. นายอำเภอแม่สาย awˬ ve meh sehˉ awˬ ve นายอำเภอ k'oˆ ve, A lo mvuhˇmiˬ yaˇ laˬ leh te la ve maˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui เจ้าหน้าที่ le a hpui awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ teˇ nyi ve 200 g'aˇ ceh tiˉ hkiˇ-oˆ piˇ leh te g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve chaw te tehꞈ te na-oˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh te ve maˇ heˆ le. Ciˬ hk'awꞈ taˍ leh neˉ hk'awꞈ le awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ teh-a laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o baꞈ te ve ceˇ k'oˆ k'o le, awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ kaꞈ k'ai ve laꞈ htaˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai k'o le, teˇ nyi nyiˇ nyi g'a sho ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, laꞈ htaˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve mehˍ le. Baꞈ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ hui jaˇ ceˇ. แม่ฮ่องสอน ve a hpui kaꞈ biˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, บัตรต่างด้าว teˇ moˍ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oꞈ maˍ iˉ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ maˇ te loꞈ la ve teˇ moˍ naˉ le, yawˇ hui k'awꞈ gu leh le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oꞈ maˍ iˉ hk'aˇ suh te loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh le บัตรต่างด้าวถาวร teˇ hpaˍ te piˇ ve ceˇ le. บัตรต่างด้าว teˇ moˍ aꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui บัตรต่างด้าว teˇ moˍ maˇ heˆ ve law k'o naˉ le, shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le nawˬ hui leh geh a ve law k'o naˉ, บัตร hpfuhˇ-ehˍ ve te laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le a loˉ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. สัญชาติไทย law lawˬ a ve naˉ le 25,000 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ le poˬ hto le hk'a caweh maˇ lawˬ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ hk'e k'ai tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le บัตร te ve k'oˆ a k'o, hui jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui บัตร maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o, le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chi hk'a dehꞈ g'a na heꞈ le. Ngaˬ laiˉ haˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ le. Chi teˇ hk'ehꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ naˉ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a hpawˇ k'ai leh ca te dawˇ k'o, laꞈ htaˉ เอกสาร teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˆ chehˇ ve awˬ pa awˬ e หมายเลข 6 หมายเลข 0 g'uˇ suhˉ paˆ awˬ lawˉ te mehˆ le. Chi teˇ moˍ law k'o, yaˇ liꞈ hiˆ chehˇ ve law k'o, สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Paw kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ laꞈ htaˉ ca g'a ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o, liꞈ hiˆ awˬ poˍ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ, liꞈ hiˆ awˬ poˍ ve ปริญญาตรี hiˆ awˬ a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ สัญชาติไทย lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'ai htaˇ le, laꞈ htaˉ maˇ maˇ g'a yuˬ k'ai ve hk'a dehꞈ g'aꞈ chaˉ leh k'ai le awˬ lawn k'o, laꞈ htaˉ maˇ yuˬ k'ai k'o, teˇ nyi nyiˇ nyi kaꞈ awˬ yanˇ suh la ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ miˬ tcuhˉ le hpawˇ naˉ suhˆ muiˬ maˇ yuˬ loꞈ la tcuh leh suhˆ muiˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ daꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ yuˬ loꞈ la chehˇ heꞈ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui suhˆ muiˬ hpfuhˇ kaꞈ te leh le, yaˇ hpaˍ la hpfuhˇ kaꞈ naˉ le ngaˬ hui yaˇ hpaˍ la miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn g'aˇ hteꞈ taˍ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ hpaˍ la hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve ceˇ le. Ciˉ k'ehꞈ miˬ k'oˆ ve le, neˇ hui Laˇ hu yaˇ k'o ciˉ k'ehꞈ miˬ le. Hk'e k'o, yeꞈ caˉ puiˉ ve kaꞈ po htoˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ maˇ suhˍ teˇ pawˆ yuˬ loꞈ la ve awˬ chi laˬ suhˍ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ po htoˇ kawˆ caꞈ le. Chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ yuˬ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ aꞈ poˍ maˇ g'a naˉ, taˍ nyuꞈ g'aꞈ yuˬ g'a sheˍ ve le. Hk'e k'o, naˉ le hk'aˬ maˇ e g'a caˇ kaꞈ, teˇ nyi pun teˇ nyi nyi hk'aˇ suh leh hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh te caˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi kaꞈ naˉ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ maˇ k'oˆ aˉ laˇ nawˬ le, นายกรัฐมนตรี aˉ yaˇ kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ jehˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ta k'awꞈ yawˇ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ นายกรัฐมนตรี ve kanˉ g'a jehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รองนายกรัฐมนตรี le สุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ จึงรุ่งเรืองกิจ le นายกรัฐมนตรี ve kanˉ htaꞈ yawˇ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. นายก awˬ suhˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ piˍ teˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ maˇ jeˬ g'a heꞈ htaˇ naˉ le นายก kanˉ te ve g'a jehˇ a htaˇ naˉ yawˇ k'awꞈ teh leh te k'ai chehˇ a tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, naˉ le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o-eˬ ha lehˬ paˍ kaꞈ cawˬ, teˇ hpaˍ k'o-eˬ haꞈ k'aˉ ve kaꞈ cawˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ yaꞈ jaw ve chaw maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi htaꞈ pa taw le, aˬ ma teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, shu luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ htaˇ le ngaˬ hui shu aꞈ taˇ k'awꞈ nyiˉ teꞈ piˇ le, g'a ga g'awˬ tu piˇ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o, naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ laˬ hk'e 200 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'a leh, Facebook paˇ awˬ 1600 g'aˇ, YouTube hpawˇ 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le. le TikTok paˇ awˬ kaꞈ te leh YouTube paˇ awˬ kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ nyi pun teˇ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ caꞈ laˇ taw laˇ chehˇ ve le G'uiˬsha ve bon kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ chehˇ ve chaw naˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ naˆ tsuhˇ ca gu la ve ceˇ le hk'e te leh, hpeh yaw tcuhˉ ca yuˬ k'oˍ a laꞈ k'oˆ la leh ngaˬ kaꞈ ca yuˬ k'oˍ aˉ piˇ ve le a lo teˇ yaꞈ ve laiˉ chi k'awꞈ yuˬ aˉ laˇ ve le. Hpeh yaw g'a ga yuˬ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Laꞈ sheh kaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawꞈ naˍ, awˬ caˆ awˬ ma naˍ, le k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ hkuiˍ hehˉ beuꞈ naˍ ve uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ caw ve hkui tcuhˉ k'o naˍ awˬ caˆ naˍ ve le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le chi saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le saˍ laˇ hpehꞈ ve. A lo bawˆ a k'o le nyi ma kaꞈ sha jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Niˉ nawˉ ehˍ maˇ k'e le, taˍ sehˉ htaˇ hpehˇ suhˍ maˇ k'e mehˍ le. Gawˬ lehˬ te leh a yehˇ yehˇ te leh hpeh gawˬ ve mehˍ. Le haw chiˆ haw moˍ oˇ hk'e maˇ k'e le, hpeh naˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ gawˬ ehˍ te hpeh naˍ ve k'o nyi ma sha jaˇ le. Awˬ fuiˉ naˍ htaˇ k'o kaꞈ nyi ma k'a peu a bawˆ sehˉ piˇ a k'o kaꞈ gawˬ ehˍ te leh le nyi ma sha ceˇ. Le chi bawˆ sehˉ leh hk'e te yiꞈ piˇ a k'o le, a lo computer laꞈ naw hk'e te jaˇ leh laꞈ naw tcuhˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ naˍ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ computer nyi jaˇ leh naˉ le, laꞈ sheh bawˆ, laꞈ sheh kaꞈ bawˆ sehˉ chaw k'awꞈ mehˉ k'aw kaꞈ bawˆ sehˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ teh a ve le. Hk'e k'o chi awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve awˬ pon naˉ le tzuhˆ ve kaꞈ hkehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te a leh teˇ yaꞈ law k'o, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ le chi k'o kaꞈ uˉ k'oˍ muiˬ, uˉ k'oˍ naˍ le uˉ hpu hpeuˆ migraine hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hkeh jaˇ law mehˍ le. Yaˇ nyi le, a lo teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ k'o migraine hpehꞈ ve k'oˆ ma, uˉ k'oˍ naˍ te laˇ k'o le, haˆ nyuˬ leh hawˉ piˇ a k'o uˉ k'oˍ naˍ te a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ naˍ k'e ve le. Maˇ heˆ kaꞈ naˍ kaꞈ tcuhˉ cehˇ ceh naˍ leh na e vaiˇ ve oˇ hk'e k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o migraine a naˍ chi haꞈ shaˉ leh awˬ maˇ na e chiˆ puiˉ ve teˇ a naˍ yoˬ le. Ngaˬ hk'e le g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Nyi yaꞈ nyi yaꞈ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw meˇ g'a shaˍ teˇ pawˆ leh, YouTube paˇ awˬ ve awˬ lawˉ g'a shaˍ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ YouTube paˇ awˬ suhˍ ha k'awˇ chi shehˆ g'aˇ loꞈ la ve law ceˇ. Le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, taw taw paˇ awˬ hk'awꞈ nuˉ haw chehˇ ve mehˍ ngaw ngaw ceˇ. A lo hk'aˬ nawˬ piˇ hpfuhˇ jaˇ le. Yaˇ hto piˇ leh yuˬ taˆ la, yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ chi teˇ te caˍ chehˇ law k'oˆ ma mehˆ k'o yuˬ maˍ laˇ dawˇ a ve le. Hk'aˬ nawˬ piˇ kaꞈ le, a lo awˬ hpfuhˇ jaˇ mehˍ le. Peuˬ la aˉ meh haˉ yuˬ hehˉ ngaˬ oˇ awˬ lo taˇ hk'aw ca nyi ve 89 baꞈ hk'e te a mawˬ le. Chi ve k'o 61 baꞈ aˉ hk'aw hk'a gaˬ shoˍ la ve le. เก็บเงินปลายทาง naˉ le. Hpfuhˇ jaˇ le, hk'awꞈ nuˉ ceuˬ ve chaw naˉ maˇ heˆ kaꞈ vuiˬ leh awˬ chawˇ paˇ laꞈ shawnˍ te daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Hk'e te a leh kaꞈ a lo mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ hpiꞈ keu a ve awˬ hk'aw awˬ hk'a hpfuhˇ ceh le teˇ kiˉ lo ve teˇ ha hpaˇ e le a lo caˇ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ chi le daꞈ ve awˬ chu peꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ chu cholesterol cawˬ maˇ ve chaw naˉ le, maˇ daꞈ ve awˬ chu chi baˬ leh daꞈ ve awˬ chu loꞈ la maˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ chi teˇ hpaˍ caˇ ve kaꞈ daꞈ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o daꞈ ve awˬ chu peꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ le, daꞈ ve awˬ chu luˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chaw awˬ to hk'aw lo nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le awˬ chu chi luˬ ve mehˍ. Maˇ luˬ ve maˇ heˆ le, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le awˬ chu chi kaꞈ le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ chu k'o yuˬ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te yehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ chu law k'o, shaˍ chu diˬ hk'e le awˬ diˬ awˬ diˬ hpehꞈ leh awˬ suhˍ caˆ ca k'uˉ te ve ceˇ. Le awˬ suhˍ caˆ geh awˬ diˬ awˬ diˬ hpehꞈ laˇ k'o, awˬ suhˍ caˆ chi awˬ naˉ yawˇ k'ai chehˇ ve peuˬ laˇ htaˇ, laꞈ naw cehˇ k'oˍ k'oˍ ve naˉ le shaˍ chu loꞈ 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 laˇ loꞈ laˇ leh chi k'oˆ hpehꞈ heˍ ve. Hk'e k'o awˬ suhˍ caˆ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ caꞈ piˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to na ve le awˬ suhˍ mvuh ve awˬ chu cawˬ ve awˬ chu taˆ ve k'oˆ ve le เบาหวาน a naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ chu g'a leuˆ caˇ ve mehˍ le, daꞈ ve awˬ chu le. Hk'e k'o aˬ ma hawˇ a heꞈ leh aˉ boˆ kaꞈ hawˇ a mehˍ le. Aˉ boˆ kaꞈ cawˬ, ขนมปี๊บ kaꞈ cawˬ, aˬ ma heꞈ leh กระดาษทิชชู่ le a lo awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ กระดาษทิชชู่ toˉ k'o lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˇ miˬguiˬ te tawˆ a ve กระดาษทิชชู่ law k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ suhˆ hpehꞈ ve le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ suhˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ hk'aw dawehˬ maˇ cawˬ le, saꞈ maˇ toꞈ hk'a naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ te tawˆ a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca shaˍ yehˇ le, ngaˬ ve hk'awꞈ law tehˉ teˇ tawꞈ paˇ awˬ ca juˆ yuˬ e mehˍ le, ca juˆ yuˬ e le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ nawˉ piˇ la k'o ca shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le, te piˇ ve chi le. Yaꞈ puiˉ maˇ yuˬ taˆ la leh beuꞈ jaˇ le, ngaˬ kaꞈ ไส้กรอก shaˍ ve caˇ peuˬ la awˬ lawn le. Ngaˬ pa ngaˬ e teˇ nyi tcuhˉ cehˇ caˇ k'oˆ piˇ ve le, caˇ jaˇ k'o kaꞈ maˇ daꞈ naˉ chaw mawˇ k'o le, hk'aˬ nawˉ piˇ chaw carbohydrate le, kuiˬ vaˇ muiˬ ma ve naˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le, hk'e k'o cawˇ lawꞈ e caˇ k'o daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yoˬ le, maˇ mvuh shiˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yoˬ mehˍ le. Maˇ mvuh shiˍ chi carbohydrate leh kuiˬ vaˇ muiˬ cawˬ maˇ ve le, caˇ jaˇ ve law k'o chu ve. Yaꞈ nyi shaˍ caˬ hkaˇ bon le, สุขภาพ tehˆ ve ceˇ, suhˍ juˆ leh tehˆ ve le naˆ tsuhˇ yoˬ hk'e leh, hk'e mawˇ na laˇ ve ceˇ, nawˬ ma te chi teˇ tcuhˉ chu jaˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, a loˉ awˬ caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ mawˇ a le. Hk'e te leh mawˇ kaꞈ yawˇ a k'oˆ laˇ ve, awˬ chi ma taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi maˇ chaweh caˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ kaꞈ g'uˇ caˇ hehˆ a leh g'awˬ hawˆ caˍ piˇ ve, awˬ chi maˇ e caˇ k'oˆ piˇ ve le. A lo chi teˇ tcuhˉ yawˇ teˇ meh ngaˬ kaꞈ chu ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi teˇ tcuhˉ awˬ maˇ caˇ le, carbohydrate cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ hpaˍ caˇ ve le, protein caˇ ve naˉ shaˍ teˇ hpaˍ le, protein oˇ hk'e ve caˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve chaw shu hki to caˇ ve k'oˆ ve le, แป้ง le, carbohydrate teˇ hpaˍ tawˍ baˬ ve, kuiˬ vaˇ muiˬ awˬ chaw aꞈ tawˍ baˬ ve k'o naˉ le, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ tawˍ baˬ chehˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Awˬ lawn k'o, a loˬ hkiˉ ve le, a shaꞈ kaꞈ gaˬ la oˬ, awˬ to kaꞈ k'awꞈ chu a laˇ k'o, a naˍ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Shaˍ caˬ hkaˇ bon naˆ tsuhˇ hteˇ lonˉ kaꞈ chi hk'e ma ma le, yawˇ k'ai pun tehˉ hui hui le, naˆ tsuhˇ kaꞈ chi ma ma g'a dawˬ ve le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ le ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ ta maˇ g'a caˇ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ heꞈ htaˇ maˇ heˆ law k'o hpehꞈ a laˇ k'o dawˇ miˬ kaꞈ g'a maˇ miˬ oˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ teꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi ma e ceh tiˉ yoˬ. A lo naꞈ uˉ g'a te k'ai k'o, naꞈ uˉ te mehˍ ve k'oˆ ma. Laˇ huˍ k'oˆ ve, naꞈ uˉ meuꞈ ve chaw chaw mawˇ ceˇ mehˍ le. Naꞈ uˉ te jaˇ laˇ k'o mawˇ la ve naˉ, a heˆ leh le, hk'a gaˬ leh a sheh comment hu aˉ ve, maˇ peuˬ heˆ le comment kaꞈ. A lo Laˇ huˍ awˉ poˆ kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ caˬ haˉ cawˬ laˇ, Laˇ huˍ Laˇ huˍ ma ci ci Y channel kaꞈ le, DV, aˉ hkaˍ yaˇ kaꞈ le, na ri, yaꞈ puiˉ haˉ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Ngaˬ piˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh te keu awˬ lawn le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon sa yaˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, pass pass kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. Laˇ huˍ caˬ deuˬ caˬ biˉ kaꞈ le, DHV kaꞈ le, Nai Kyo kaꞈ le, caˬ deuˬ Daˍruˇni Suˍraˇhponˍ le, MP, Laˇ huˍ ma le, Liˇ Suˇ, Daˍyiˍlaˆ, MA, awˬ viˉ ma na tehˉ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ Laˇ huˍ kaꞈ naˉ le, YouTube hpawˇ kaꞈ a laˬ hk'e hiˉ ha g'aˇ hk'e gaˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, Facebook hpawˇ kaꞈ 16 ha g'aˇ le taˆ la taˍ ve law le. Aˬ ma k'o naˉ hk'aˇ, คาเฟ่ dawˬ k'o, awˬ maˍ maˇ meuꞈ k'oˆ cawˬ laˇ saˍ laˍ mawˇ, awˬ กาแฟ laˇ, oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ mawˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ mehˍ le. Le, naˆ tsuhˇ สมุนไพร ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve yoˬ le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ mehˍ le chi kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ saˍ laˍ g'uˬ hk'a dehꞈ te tawˆ leh le laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, saˍ hkuiˬ hpawˇ chehˇ ve ceˇ, teˇ tawꞈ paˆ g'a shaiˍ ve mehˍ. น้ำมันสมุนไพร teˇ kaw hk'aˬ nyiˇ baꞈ le ceˇ, 250 baꞈ le, 250 baꞈ le, shaˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, loˍ ve le. Maˇ naˬ ve chaw k'o maˇ loˍ mehˍ. Naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve le. Chi hk'e ve kaꞈ 250 baꞈ le teˇ kaw ve shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te loꞈ la e hpehꞈ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ เบอร์โทร k'o co ngaˬ oˉ k'oˍ hk'aw bvuhꞈ naˉ ve nyi le. Maˇ heˆ leh kaꞈ Messenger hpawˇ shaˍ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Yehˇ a nyi gaˇ ve ceˇ, saˍ hkuiˬ a chaw le shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le teˇ kaw ve 250 mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na nyi laˇ ve kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ liꞈ hiˉ leh cuˇ yiˍ ca leh le, nawˬ hui a k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui dawˇ k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hk'aw kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ g'a maˇ jaˇ dawˇ. Nawˬ hui a k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui hui k'oˆ laˇ naˍ maˇ suh le. Nawˬ hui heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ maˇ de, ติดตามทุกวันครับ ceˇ aˉ kuiˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Guiˬ lawˬ hui maˇ de le. Uˬ duˬ htoꞈ ma le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e te shaˍ ve le ceˇ. Messenger hpawˇ htaˆ laˬ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Le chaw teˇ hk'aˇ awˬ shaˍ kaꞈ hpehꞈ ve le, เบอร์โทร hk'aw shaˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ เบอร์โทร kaꞈ cuˉ awˬ na awˬ bon neˉ a ve nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ leh TikTok paˇ awˬ nawˬ hui maˇ shaˍ puiˉ law k'o kaꞈ ngaˬ shaˍ tcuh laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Ngaˬ shaˍ laˇ hpehꞈ nawˬ aˉ hk'aw htiˇ yuˬ nawˬ ve piˇ laˇ k'o le, 091069 htiˇ yuˬ piˇ laˇ k'o le, nawˬ ve htiˇ yuˬ aꞈ keu a laˇ leh nawˬ ve เบอร์โทร keu leh le, aˉ hk'aw nawˬ geh awˬ hpfuhˇ baꞈ g'awˆ la ve cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ shaˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Nawˬ hui TikTok maˇ cawˬ leh TikTok paˇ awˬ mawˇ shaˍ gaˇ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Hk'e te leh nawˬ hui shu เก็บเงินปลายทาง te a ve hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve mehˍ le. Aˉ hk'aw hk'a gaˬ shuˍ laˬ ve naˉ, nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le. Hawˉ tuˬ ve leh bawˆ sehˉ tuˬ ve ชลบุรี hpawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. A pa caˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ g'uˇ piˍ chu jaˇ ve htaꞈ pa taw le, cha, cha le laˬ g'uiˬ naˉ, laˬ g'uiˬ k'oˆ ve mehˍ, cha k'oˆ ve laˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ le. Oˇ ve shuˍ hpu a k'oˆ laˇ leh yaꞈ nyi shaˍ oˬ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ leh k'ai hpu cawˇ la ve ceˇ, caˇ dawˬ tuˬ ve law mehˍ le, laˬ g'uiˬ le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ pawˆ a ve naˉ, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˬ a nyi jaw le. A pa caˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ dawˬ jaw law le. Yawˇ hui shaˍ laˇ leh le mawˇ shaˍ oˬ ve naˉ maˇ gaˬ la heˆ. K'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. TikTok paˇ awˬ maˇ shaˍ puiˉ law k'o, chi Messenger paˇ awˬ hto laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ kaꞈ โทรศัพท์ te leh, ngaˬ hk'aˬ nawˬ piˇ caˇ gaˇ ve le. A ciˉ shaˍ ngaˬ maˇ shaˍ puiˉ leh k'oˆ laˇ, ngaˬ shaˍ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ shaˍ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh nawˬ ve chehˇ kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ awˬ ti g'a piˇ laˇ ve naˉ le, shaˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Laˇ hu yaˇ awˬ ceuˬ kaꞈ te laˇ g'a ve mehˍ le. K'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.